Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobrodošli! Dragi moji, od početka današnje epizode očekujem pitanja. A šta će tebi tolika gomila luka? Kako je lijepo kad ste iz cuga pogodili. Da, hoću da spremim francusku supu od luka. Vi i sami već znate da francuska supa od luka je vizitna kartica Francuske. Odnosno, ako je jelo popularno, postoji milion načina kako da spremite. U bilo kojoj kulinarskoj knjizi gdje ima sekcije supe, čorbe, potaže, obavezno će biti francuska supa od luka. Evo, izvolite jedan recept, evo, izvolite drugi recept, a ovo knjiga samo supe, čorbe, potaže ima čak dva recepta francuske supe od luka. Jedan recept i evo drugi recept. Sad ću ja da počistim luk i obavezno pogledajte video zato što ima svojih detalja, ima svojih trikova. Sve ću vama da pokažem. Ajmo da počnemo da spremimo francusku supu od luka. Jela od luka postoje već 1000 godina, ali Francuzi su napravili svoju vizitnu kartu od ove supe. Zašto? Pogledajte video, sad ćemo sve da ispričamo. Počistili smo luk i sad ću da pokažem pravilni način seckanja luka, zato što puno zavisi od toga kako ste posekli luk. Sjećat ćemo glavicu na pola i sad u čemu je trik. Ne sjećamo mi poprek, nego mi sjećamo na perca uzduž i to je jako bitno. I sjećat ćemo na perca uzduž što tanje. Očekujem pitanja, zašto baš tako da sjeckamo luk? Kakve ima razlike ako punim popreku naseckala? Ne, narode, vjerujte mi na reč. Ako budemo nasekli na tanka perca uzduž, onda luk će brže da se karamelizira. Prvo. Drugo, neće da se raskuva u kašu. Treće, lakše i brže daje svoj ukus i postaje stvarno supa od luka, a ne neko varivo. Luk smo posekli na tanka perca uzduž, od toga zavisi ukus supe. Prvo pravilo, zašto je to francusko? Dalje, vi možete da zamislite francusku kuhinju bez maslaca, nema šansa. I zato prvo ćemo da razgrejemo 2 supine kašike maslaca i 1 supinu kašiku maslinovog ulja. I to baš da vas se progreje. Čim se mješavina maslaca i ulja se razgrejela na maksimumu, mi ćemo dodati luk pripremljeni i odmah idemo na umjerenu jaku vatru. I na umjerenu jakoj vatri mi karameliziramo luk. Ako za sad mislite da je suviše tesno, suviše mnogo luka za ovu šerpicu, ne sekirajte se ništa, on će da se slegne, on će da se ukuva. Odmah sklanjamo sa 9, odlazim na 5, na 4,5. Pristavili smo luk do sjedinstva i prvo pravilo, s vremena na vremena da promješamo. Drugo pravilo, ne žurimo odmah da se luk karamelizira, ne. Moramo da kuvamo luk na tihoj vatri, na sporoj vatri, dok on ne dobio baš brown boju. Ne zaboravljamo s vremena na vreme da promješamo, a sad obratite pažnju koliko soka pustio luk i kako se on slegao, kako se on ukuvao. A mi moramo još da promješamo. I evo počinje već da dolaze zlatno brown bojica, ali moramo još da držimo i ovako polako da se jedinstva. Provjerila sam luk,
Pri kraju je karamelizacija luka i sad ćemo da začinjavamo našu supu. Vidite kako zlatno brown boju dobio crni luk i vidite kako se hvata po dnu, znači karamelizacija je pri kraju. I ovakva karamelizacija luka, to jeste jedan od francuskih trikova koji su Francuzi dodali u ovu čorbu, u supu, tako da ovo zato i postaje francuska supa od luka. Kad luk je karamelizovan, onda dodajemo brašno i lijepo sve da razmutimo. Prvo što ću da uradim, da usitnim parčena bijelog luka i poslije sve ću da pokažem kako ćemo da začinjavamo našu supu. Počinimo da začinjavamo. Dodajemo bijeli luk, dodajemo bukvalno 1 čajna kašika brown šećera, dodajemo 2-3 grančice majčine dušice i dodajemo lovor. Dodajemo bukvalno 1 čajna kašika Worcester sosa, говеđi buljon, pa negdje 200 grama. 2-3 do 4 supine kašike konjaka, 200 ml bijelog vina, lijepog, dobrog vina. Dodali smo brašno, dodali smo začinsko bilje, dodali smo vino i konjak i Worcester sosa, ali supa je dosta gusta. I onda sad ćemo dodati vode do željene gustine supe. Po meni ovolika gustina supe sasvim je dovoljno, to što sam jela u restoranima u Parizu. I sad kad su svi sastojci na mjestu, sad ćemo dodati soli i bibera, isključivo po vašem ukusu. Da promiješamo i da ostavimo da se prokuva još jedno 20 minuta. Evo, vidite kakva gustina čorba trebalo bi da bude. Još jedan francuski trik koji pravi ovu francusku čorbu, supu od luka, baš francuskom. Dodali smo vina i konjaka. Interesantno, postoji legenda da je kralj Louis XV otišao je u lov i morao da prenoći u svojoj lovačkoj kućici. Usred noći ogladnio jedan, ali bio je pažljiv prema slugama, nije htio da bude sluge, otišao sam u kuhinju. Šta je našao? Luk, maslac i šampanjac. I sam sebi stvorio takvu čorbu. I poslije kuvari su usavršili to i on je to počeo da služe u Versalju. Opa, legenda, je interesantno. Dragi moji, i bez mene već znate da na vrhu supe od luka francuske uvijek stoji komadić hljeba, bageta i sa sirom. I tako se zapeče. Onda ajmo da spremimo taj hlebić. Prvo, šta bih ja voljela da vam kažem, hljeb, baget mora da bude bajati. Tako će biti najukusnije. Kriške ćemo da posečemo negdje 5 mm, vidite, ovako debline. I da bi nama lijepo stalo to u činjenicu za posluživanje, ja ću sad taj hljeb da posečem po pola. Stavljam ga na posudu, tako da nam bude zgodnije da se peče. I ide u rernu na vrh dok se ne osuši, dok ne porumeni. Tako. Još jedan francuski trik koji pravi ovu supu od luka baš francuskim jelom. Dodaje se sir. I obično su dodavali gruyère, a on ima jaki miris, dosta jaku aromu. Zašto? Opet, da li to istoričari kulinarstva to kažu ili to kruže legende? Centralna pijaca u Parizu, Le Halles, radila je cijeli dan, i dan i noć. I onda ljudi su
negdje su posedili uveče, ostali su do kasno, popili i svrate na pijacu da pojedu ovakvu francusku supu od luka. Zašto? Zašto se dodaje sir? Zato što Gruyère, recimo, ima jako aromu i onda neće da se osjeća da ste vi preterali sa pićem u toku noći. Plus, do sad se računa u Francuskoj da ovakva supa je jako dobro sredstvo protiv mamurluka i zato je još jedan razlog zašto je to popularno. Čorba se skuvala i uklonila sam i lovorov list i grančice, majčine i dušace. Sad već sve spremno za posluženje. Supa se skuvala, hljebiće su se ispekli, sir smo narendali i pripremili smo krupno zrno senf, dižonski senf. Kako ćemo da služimo našu supu? Uzimamo ovakve čupiće, sipamo jednu porciju u čupić, jednu porciju. Sad uzimamo hljebić i sa jedne strane malko ćemo da namažemo sa senfom koji sadrže krupna zrna. Malko, sasvim malko, čisto da bude prisutno. Sad stavljamo hljeb sa senfom na vrh supe. Opa. Opa. I posipamo sa rendanim sirom. Eto tako. I to ide na pečenje dok ne počne da se topi sir. Na jedno 180 stepeni i sad već nemojte da izlazite iz kuhinje, pazite, dok sir ne počne da se topi i da kaže bubble, bubble, bubble. Vidjeli ste sami da sam ja stavila samo 2 porcije u rernu, a ostalo mi još supe. Šta da radim? Nikakav problem nije. Prvo, do sutra možete da ostavite, ili do sljedeće upotreba, da ostavite u frižideru. Ili možete jednostavno zapakovati u neki kontejner i staviti u zamrzivač. A poslije odmrznete i po istom postupku završite. Zato i meni se i sviđa što danas sam provela toliko vremena u kuhinji, ali ako mogu da zamrznem supu, to će biti spas za buduće. Dragi moji, danas smo spremili francusku supu od luka. Prvo je jako ukusno, drugo oddaje takvom savršenstvu kuhinje, šta da vam kažem, restoranskog nivoa, mada poreklom od siromašnih jela za siromašne ljude, ali služi se i u kraljevskim dvorcima. Tako da, plus zašto meni se sviđa, ja imam užasno strašnu alergiju na crni luk, a ovo mogu slobodno da jedem. Da. I sviđa se i djeci i ljudima našeg uzrasta i gosti su uvek oduševljeni sa ovom čorbom. Probajte kod sebe kući da spremite, osjetite kakvi to ukus Francije, predivno nešto.